Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Handaan Bicol International Airport sa Barangay Alubo, Daraga Albay sa pag-akomodar nin mga international flight asin pagbugtak nin mga domestic flight. Ini ang pahayag ni BIA Terminal Manager Roland Bosito sa DCGB News kung saan sa iyang sinabi na nagpapadagos an sa indang paghururon kaibahan an mga concerned offices bilang parte kan paghahanda sa nasabing bagay. Sinabi ni Bosito na para sa mga international flight sa ibungkan sa idang kahandaan, may mga pigkukonsiderar man ang mga airlines stakeholders. Mantang sindaan padagos ang pag-inguwa na makahanap nin fondo para sa aktual na pagrelokar kan mga transmission line sa pagsasabing kaipuhan nin fondo para sa pag-survey kan mga babalyuhan kaini, asin sa mismong pagbalyo kan mga poste para mahali ang mga obstruction na runway kan aeropuerto. Kinonfirmar man ni Bosito na kaibahan sa mga napaghurunan ninda, kaibahan ang Department of Tourism Bicol, ang pagkakaigwa ng direct flight pasiring sa South Korea, alagad kaipuhan nindang maggibo nin market as in demand bago ini formal na buksan na sa presente nasa working progress pa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Na-extender ang patrabaho asin pagbugtak nin mga ilaw palaog sa Bicol International Airport sa Barangay Alubo, Daraga Albay dahil sa pag-uuran. Ini ang pahayag ni Civil Aviation Authority of the Philippines, Bicol Area Manager Cynthia Tumanot sa DCGB News makalihis ang mga concern kan mga naglalaog digdi na piot ang tinampo poon sa Gate 1 sagod sa mismong entrance kan aeropuerto dahil sa nagpapadagos na patrabaho digdi. Sigon kay Tumanot, ang proyekto ang pig-implementar kan sa indang sentral na opisina asin ang orihinal na plano ang ibubugtak ini sa mga gilid kan tinampo alagad dahil sa fondo ibinugtak ini sa tahaw. Enot naman na ipinagtalaan ngunya na bulan in Pebrero ang target completion kaini. Alagad dahil ngani sa sitwasyon kan panahon, ma-extender ini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Formal ng pinag-inaguraran kasubagong agaan sarong gymnasium sa laog kan Ligao Community College sa Barangay Tumulin, Ligao City. Sigon kay Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo kanakalihis an deliberasyon kan budget sa Kongreso. May naipromisa sa iyang 20 million pesos kaya nakipaghuron siya sa alkalde kanasabing syudad para ipatugdok ini sa laog kanasabing eskwelahan. Sinabi ni Cabredo na dudugangan pa niya ininin 10 million pesos para sa mga kulang na fasilidad arogan mga air condition as in on-site development. Maigot man ang tugon niya sa Department of Public Works and Highways o DPWH na pagkakanigo na sabing pondo alagad dapat na marhay ang kalidad kan proyekto. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Naresibi na kanduwang taga Tabaco City ang pig 20,000 pesos na insentibo hali sa lokal na gobyerno kan Tabaco makalihis na sinda ang magretiro sa serbisyo. Sa nako ang informasyon kan DCGB News, sinda Milagros Bidol kan Barangay San Carlos asin Mariano Boseo kan Barangay Tabigian ang sobra na sa 10 taon na nagserbi bilang community-based rehabilitation workers sa indang mga barangay. Ang pagtaonin insentibo ang nakabase sa aprobadong Ordinance No. 24-2017 kung saan ang gabos ng mga barangay volunteers sa syudad, ang matatauanin parehong kantidad oras na sindaan magretiro sa serbisyo. Dakula man ang pasasalamat nin Dabidol asin Boseo sa LGU Tabaco para sa pagtauman nin rekognasyon sa indang serbisyo sa syudad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman.
Wara man ni namomonitor na peligro sa mga tabakenyos ang Tabaco City Disaster Risk Reduction Management Office. Makalihis na matean na makusog na pag-uuran, poon pa ka nakalihis na aldaw. Ini ang pahayag ni Tabaco CDRRMO spokesperson, Jel Mulato, kung sa inbasado sa indang monitoring. Minaabot sana sa above normal ang level kan tubig sa mga salog sa syudad. Alagad nagkaigwanin pagsupay nin tubig sa spillway sa barangay Suwaigot na pirmima na nangyayari kada bes na may pag-uuran. Dahilan kaini nagpatanid simula to sa publiko, partikular na sa mga motorista, na dai magpirit na magbalyo digdi, lalo na kung makusog ang ragasa kan tubig dahil sa habo na nindang mautro ang nangyari sa sarong lalaki, na nagfersa na magbalyo, dahilan para ianod asinako sa munisipyo kan malinaw na wara na nin buhay, basado man sa indang rainfall monitoring system, na nakabugtak sa barangay Oras, minaabot sa nasa 24 mm ang ibinagsak na uran, mientras na nasa 41 mm naman sa barangay Hacienda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nakapagtaunan nintabang ang Department of Social Welfare and Development Bicol sa pamilya sa Barangay 65 Imalnod, Legazpi City na naapektaran ng landslide makalihis na matean na pag-uuran. Sigon sa DSWD Bicol, natambo na ni nagkaperang parte kan harong dahilan para mientras indang makiistar sa indang kapamilya. Kaibahan sa mga naitaukan ahensya and family food packs as in non-food items na may kabilugan na 11,000 pesos na kantidad. Sa ngunyan, padagos ang koordinasyon kan DSWD Bicol sa lokal na gobyerno kan Legazpi as in iba pang ahensya para sa pagtaon ng dugang na tabang sa nasabing pamilya. Voluntaryong nagsuko sa mga kapulisan, Candaraga Municipal Police Station, ang duwang suspect na konsideradong rank 3 as in rank 4 na provincial most wanted person sa Albay. Sa press statement na ipinaluwas Candaraga Municipal Police Station, isinerbikan mga operatiba ang warrant of arrest sa mga suspect makalihis na ipag-orden man ni Honorable Jose Pocholo del Rosario, presiding judge kan RTC Branch 2 Daraga Albay, para sa kasong statutory rape na wara nin pigrekomendar na piyansa. Sa presente, ang nasabing mga persona ang nasa kustudya kan hepatura, mientras na padagosinda sa pigigibong manhunt operation Candaraga PNP sa mga tawong may pagbayolar sa ley para mapanimbag. Matra yung pong naaprehender ang sarong drug personality sa rehiyon na konsideradong regional target listed makalihis ani kinasang buy-bust operation sa barangay Panagan, Tigaon, Camarines Sur ka nakalihis na aldaw. Sa informasyon na ipinaluwas kan Philippine Drug Enforcement Agency Bicol, naging katuwang ninda sa operasyon ang sa indang Regional Special Enforcement Team, PDEA Camarines Sur Provincial Office, Tigaon Municipal Police Station, asin Camarines Sur PPIU. Nakuasa na sabing suspect ang poko mas o menos 10 gramo nin pigtutubudan na shabu, kaibahan na ang mga budal money. Ang nasabing persona ang nakakahampang sa kasong pagbayolar sa Section 5, Article 2 kan Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga tugang yan po ang primerong parte kan Bareta alas 12, ang Bareta sa Lado Nasyonal, Ibang Nasyon Sports Sinibapa makalihis kaini. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratid sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello? Ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Balota. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa, #131 sa balota. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Ipadagos ta po ang bareta alas 12. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal.
Nagpuunang unya na Martes, Pebrero 11 ang campaign period para sa 2025 midterm elections sa mga kandidato sa National Asin Party List. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia na opisyal ng pwedeng magkampanya. Poon kasubagong alas 12 nin matanga, alagad pinagirumdum niya ang mga kandidato na respetuhon an oras kan pagkaturog kan mga botante asin dai magkampanya kada 10 oras nin banggi. A 90-day campaign period madurar sa Mayo 10, 2025. Kasabay kaini nagpuon naman ang Oplan Baklas kan poll body kontra sa campaign materials na wara sa tamang lugar. Makusugma na babantayan ang political ads sa radyo, telebisyon asin periodiko. Nakatalaan nagibuhon ang eleksyon sa Mayo 12, 2025 kung saan mailihir nin mga bagong opisyal, arog kan senador, district representative, party list representative, governor, mayor asin councilor. Siniguro kan Philippine National Police o PNP na handa na ang ahensya na mantineron ang seguridad kan publiko sa pagpuon kan campaign period para sa pirilian sa Mayo 12. Nagpuon ang unya na aldaw a 90-day campaign period para sa mga senatorial candidate as in party list group. Sigon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, na madestino man sindanin mga kadagdagan na pulis sa mga key location as in engagement area. Ini nakabase sa nainot ng koordinasyon kan PNP sa mga kandidato may kinaaraman sa indang mga campaign stop. Ipinag-orden man ni PNP Chief Police General Romel Marbil ang maximum police deployment lalo na sa mga election area of concern na nairehistrong nasa 402 na lugar na. Nasa 50% kan mga botanteng Pinoy ang nakapili na kan 12 kandidato na sa indang iboboto sa May 12 midterm polls. Ngunya na nasa 4 na bulan na sana, baguan botohan. Sa non-commissioned survey na ginibo kan Pulse Asia, poon kan Enero 18 sa Good 25, nagluwas na nasa small to huge majorities sa Visayas na igwang 64%, Mindanao na igwang 72% as in class na may 52%, and may complete slate para sa May 2025 senatorial elections. Kontra ini sa 1/3 pa sana kan mga nasa Luzon na igwang 33% ang nagpahayag nin suporta para sa 12 kandidato sa pagkasenador. Sa nasabing survey, 14 kandidato sa pagkasenador ang may statistical chance na manggana sa eleksyon kun an May 2025 polls. Ang ginibo sa panahon kuno arin sinda nagkondukta nin survey. Ang 10 sa sainda ang nasa irarom kan Alyansa para sa Bagong Pilipinas Coalition kan Administrasyong Marcos. Ang survey ang pinartisiparan kan nasa 2,400 na adults na nasa 18 anyos pa itaas na ipinairarom sa face-to-face interview. Piglalao man na mababa sa 49 pesos ang presyo kan kada kilo nin commercial rice pag-abot kan Marso. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na may papaabot ng bagong stocks nin imported na bagas halit sa Vietnam, Myanmar asin Cambodia. Hinagad ni Laurel sa mga ini na tibaad pwede man na ibaba panindaan o sa rasonableng presyo ang bagas. Ipinaliwanag ni Laurel na lumang stock pa ang mga pigpapabakal ngunyan sa mga merkado, kaya itinalaan ninda sa maximum suggested retail price na 55 pesos kada kilo ang bagas, asin pag-abot kan Pebrero 15, mababa pa ini sa 52 pesos kada kilo. Pag-abot kan Marso, piglalao man na makakabakal na nin bagong stocks. Ang mga negosyante gikan sa tulong nasyon kaya mababa ang presyo nin bagas. Sa rooman sa mga dahilan, iyuan pagsimbag kan mga trader asin retailers sa pangapudan kan gobyerno na bawasan an sa indang sobrang dilihensya asin an pagbaba kan presyo nin bagas sa world market. Pigdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Attorney Luis Mienrado Calano Pangulayan bilang ad interim commissioner kan Civil Service Commission o CSC
Sa salidahan ni Pangulayan si CSC Commissioner Eileen Lourdes Lizada. Sa surat na ipinadala kan Presidente sa CSC na pirmado kan Pebrero 10, 2025, nakapalaman na matukaw si Pangulayan bilang Commissioner kaini sa Pebrero 2 taong 2032. Bagoan sa iyang appointment, si Pangulayan naging Undersecretary for Policy, Planning and Research Office kan Department of Agrarian Reform o DAR. Nagserbi man si Pangulayan bilang Director kan Career Service Board. Kumpiyansaan sarong miyembro kan House Prosecution Team na pwedeng dangugon kan 20th Congress an impeachment complaint na isinomiter kan Kamara de Representantes kontra kay VP Sara Duterte ngunya na 19th Congress. Sinabi ni Manila Representative Joel Chua na ini ang rason kung nata isinomiter kan Kamara an Articles of Impeachment sa Senado kan Pebrero 5, an aldaw kuno are nag-adjourned an session kan Kongreso para tauwanin dalan an kampanya. Suportado man ni House Assistant Majority Leader Representative Jude Asidre ang pahayag ni Chua. Ipinunto kan duwang kongresista na ang 1987 Constitution kan Pilipinas. Ipinaturn sa Constitution kan Estados Unidos, kaibahan ang sistema nin impeachment. Sinabi ni Asidre na malinaw sa konstitusyon na ipinagseparar ang legislative as a non-legislative function kan Kongreso. Asin sa non-legislative function, naglalaog ang impeachment kaya day ini maaarog sa propwestong lakdang na kapag dain natapos, back to square one. Sinabi pa ni Asidre na klaro sa konstitusyon na the House has the exclusive right to impeach. The Senate has the sole power to try and hear cases of impeachment. Ngunya na naisumitir na kan Kamara ang Articles of Impeachment sa Senado. Sinabi ni Asidre na ang Senado na ang may constitutional role na dapat gampanan. Inimpeach kan Kamara si VP Duterte. Kan Pebrero 5, asin ipinadara sa Senado ang Articles of Impeachment sa kaparehong aldaw. Bareta sa ibang nasyon, inanunsyo kan Hamas na sa indang ipipindyente ang pagpapalibre kan mga bihag nindang Israeli. Ini matapos na akusaran ninda ang Israel na nagbalgar sa nakapalaman na ceasefire deal. Nagkapira sa mga akusasyon ninda iyoan pag-atraso kan pagbuelta kan mga nag-ebakwar kay ito sa Northern Gaza, asin padagos na pag-atake kan Israel sa Strip. Pinahimutikan man kan Israel ini, asin imbis, ibinalik sa Hamas ang pagbasol. Sigon sa Israeli Defense Minister Israel Katz, na sa iyang pighandaan mga soldados kaini para sa posibleng pagsilyab sa giraray kan kariribokan. Magigirumduman na kan Enero, nagkasundo ang Hamas asin Israel sa pagpapalibre kan mga bihag asin mga Palestinian inmates kung saan igwang apat na parte ang ceasefire. Baretang sports, bako naging magayon ang resulta kan pagsabak ni Pinoy Paul Volter EJ Obiena sa torneo sa Germany. Nagtapos na siya sa ikaduwa sa kapurit sa staff indoor na ginibo sa Dusseldorf, Germany. Bako arogan mga nainot na torneo na pig-intrahan ka na kaaging mga aldaw, nakakuha siya ng silver as in gold medal sa Metz, France. Poon sa torneo sa Germany, nakakuasa na ang world number 4 nin 5.55 meters para sa ikapitang pwesto kan kabilugan na 8 atleta. Ang nasabing langkaw na sa iyang naabot, mas hababa pa sa 5.70 meters na sa iyang nairehistro sa Met France as in 5.65 meters naman sa Cottbus, France. Siniguro man kaini na mabawi siya arogan ginibo ka nakaaging taon para maibalik sa iya ang world ranking na number 2. Breakthrough! Rufus anapod sa naimbentong teknolohiya sa Estados Unidos para sa mga personang mahilig mag-exercise. Ang Rufus makakatabang sa pag-improve kan daily routine dahilan kaya kaining mag-access kan kamugtakan sa salod asin mairekomendar nin mga bagay-bagay sa pag-ehersisyo. Sa paagi kan mobile application na Rufus, kaipuhan mong magrehistro kan sa imong personal na informasyon.
makaskas ining makakapagpakusog nin heart rate asin iba pa. Ang nasabing ekipahe mababakal sa kantidad na $75. Istoryang naiiba. Sa edad na 97, si Fabio Sabioni ang pinakagurang na mekaniko sa Kinaban ang padagos pa man giraray ang pag-irahay sa iyang talyer sa Arezzo, Italy. Pigmiwidbid siyang record holder kan taong 2022 asin sa giraray na nakakuha kan titulo kan taong 2024. Poon sa pagiging simpleng mekaniko ka 1946, si Fabio ang naging patunay asin nakahiling kan pagtalubo kan industriya kan automotive. Sa ibong kan sa iyang edad, dai pa siya nagpapalya sa mga pag-irahay nin mga behikulo asin pagtaon nin roadside assistance na nagpapahiling dedikasyon sa propesyon. Dai piglalaoman ni Fabio na matrabaho pa siya sa siring na edad, alagad orgulyo ini para sa iya sa pagsasabing ang pagmati niya mas nagiging aki siya sa iyang trabaho. Flashback. Pebrero 11 taon 1871 kanamundag sa Santa Cruz, Manila, si Severino Reyes, sarong writer, dramatist, asin sarong sandigan kan darakulang Tagalog, asin Filipino literature kan 20th century. Siya ang nasa likod kan pamosong mga kwenta ni Lola Basyang. Siya man ang inapod bilang Father of Filipino Plays dahil sa iyang kontribusyon sa arts and literature kan nasyon. Pinakapamoso niyang ginibo ang zarzuela, Walang Sugat, na nagpapahiling nin isog asin dedikasyon kan katipuneros, kan mga panahon kan pananakop kan Espanyol. Mga tugang, yan po ang detalyes kan darakulang bareta ngunya na Martes sa Bareta alas 12. Sa pangaran po ka nagsururat kan bareta, Angel Mustasa, Jenny Balyaran sa Newsbase. Kaibahan po dyan ang supervision ni Sir Mar de la Cruz. Sa lado teknikal, nakaibahan ta po dyan si Sir Ramir Tanay. Katuwang ang mga intern hale sa Cat College, asin si Sir Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po ang sa indong nakaibahan. Ako po si Jasmine Baloloy. Salamat kan sa indong pagantabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan.